Juste le temps de lancer l'enregistrement. بسم الله الرحمن الرحيم. Donc, on va essayer de faire, parce que الجمعة et tout. Donc, نديروا اليوم غير ساعة ونص ومن بعد نشوفوا نقدر ندير لكم, c'est possible, possible ندير لكم séance قبل الاثنين, possible. C'est-à-dire نتوما vous tenez-vous prêts بان نبعث لكم بالك غدوه, je vais essayer غدوه نشوفوا اذا قدرنا نديروا une séance, d'accord. المهم, donc bienvenue aux étudiants de première année et cette séance, إن شاء الله, ثاني je vais la poster sur ma chaîne YouTube هكا les étudiants يستفادوا, parce que في la chaîne YouTube تاعي كاين غير deuxième année, étant donné que je travaille beaucoup avec les deuxièmes années, وكاين ثاني les deuxièmes années, يعني voilà, je me suis focalisé sur ça. Et bon, maintenant on va faire aussi pour les premières années. حاجة مليحة. Tiens, on va traiter l'exercice هذا. Alors l'exercice 2, il raconte, l'énoncé raconte l'incident, l'accident يعني survenu, يعني حادث مرور بين سيارة وشاحنة. Alors السيارة 500 كيلوغرام والشاحنة توزن 2000 كيلوغرام. اصلا هذا l'exercice d'origine, à l'origine plutôt, l'exercice هذا كان في la série تاع, enfin c'est un exercice de la série de Bab Zouar. Et puis par la suite, voilà, c'est un exercice classique كاين تلقاوه في les différentes séries. Donc عندكم une voiture qui arrive avec une vitesse, عطانا la vitesse تاع la voiture, voilà, قال لك la voiture qui arrive avec une certaine vitesse v petit m, une voiture de masse petit m, voilà, كما كنتو تشوفوا في ال schéma, un camion de masse grand M. قال لك la voiture et le camion صرا اصطدام بيناتهم هنايا. Et puis qu'est-ce qui s'est passé? Les deux sont restés collés, يعني كما يقول لك هنايا restent emboutis l'un dans l'autre, c'est-à-dire بعد, يعني قبل الاصطدام هامليك, وهذه الصورة بعد الاصطدام يعني ولا في لحظة الاصطدام. قال الشاحنة تدي معها السيارة في هذا الاتجاه 45 درجة, d'accord, يمشوا بسرعة بنفس السرعة, restent emboutis. Donc واش قال لك؟ قال لك باللي يديروا زاوية 45 درجة. Les policiers sont arrivés sur les lieux, جاو الشرطة جات يعني هكذا دير l'enquête كيما نقولوا, دير ال constat et tout. Et puis كي بداو يسقسيو كاين واحد شاهد كان sur place, كيما نقولوا هذاك الواحد affirme que le camion قبل الاصطدام كان يرولي ب 80 كيلومتر في الساعة. هاد السيارة نفرضوا باللي سيارة كلاسيكية, d'accord, ماشي حاجة كبيرة ولا. قال par exemple les anciennes voitures avant, في l'exercice القديم c'était une deux chevaux, parce que السيارة اللي توزن 500 كيلوغرام، ما كاش دوكا des voitures اللي يوزنوا 500 كيلوغرام, des voitures qui roulent sur la route هكا ما كاش 500 كيلوغرام. الصغيرة فيهم هذيك وقيله QQ هذه كنت توزن 600 و quelque chose, d'accord. Donc c'est la deux chevaux, en fait la deux chevaux avant elle pesait 500 kg, la deux chevaux, voilà. Donc peut-on, السؤال مطروح, peut-on croire ce témoin? Est-ce que نقدروا نامنوا به؟ هذه la série dynamique, الاصطدامات, les chocs, d'accord, les chocs. Donc les chocs, il est question de la conservation de quantité de mouvement et de la quantité de mouvement, la quantité de mouvement ou la conservation. La conservation de la quantité de mouvement إذا ما الجملة كانت معزولة أو شبه معزولة. واش معناتها معزولة؟ Voilà, collision, les chocs, les contacts. Donc هنايا معزولة, ça veut dire tout simplement, أنا جماعة je ne lis pas le chat, hein. Le chat دوكا راني نشوفو معاكم parce que راني ندير في l'exercice, بصح كي نبدا نكتب ما نشوف والو. Donc je préfère كش ما عندكم حاجة تقولوها. On a fait l'exercice. Ah d'accord, درنا oui, mais كاين اللي ما داروهش, d'accord, كاين اللي ما داروش, donc نديرو ساهل rapidement. Donc عندنا الشاحنه، عندنا le camion عنده la masse grand M. Attendez, je vais vous partager. C'est bon, vous voyez l'écran? عنده la masse grand M ويمشي بسرعة V اللي grand M. وعندنا السيارة petit m جاية كما نقولوا من تحت هكذا، جاية من تحت هنايا هكذا. السيارة M تمشي بسرعة V petit m. هذه قبل الحادث، avant. Après بعد الحادث، après صرا بيناتهم اصطدام هنا، تلاقاو هنا، وفي زوج الشاحنة زائد السيارة بقاو لاصقين مع بعضهم ورايحين بسرعة V، حيث اتجاه السرعة 45 درجة par rapport للشاقول. Donc grand M et petit m, voilà. Qu'est-ce qui s'est passé donc après le choc? Donc avant, on a la quantité de mouvement. Du système. C'est P. C'est grand M, V grand M, plus petit m, V petit m. هذه هي كمية الحركة. كمية الحركة هي كمية الحركة تاع الجسم الأول P1 نسميوه، زائد كمية الحركة تاع الجسم الثاني. Après بعد الاصطدام la quantité de mouvement واش تولي؟ Quantité de mouvement avant، وهذه quantité de mouvement après. La quantité de mouvement après, c'est P' بعد الاصطدام اللي هي grand M plus petit m fois V. كي تكون الجملة معزولة، جملة معزولة أو شبه معزولة، système isolé ou pseudo isolé. هنايا واش عندنا؟ عندنا قاعدة تقول باللي P égale P prime, ce qui implique que grand M V grand M plus petit m V petit m égale à grand M plus petit m fois V. V يعني هنا quantité de mouvement قبل، هادو زوج quantité de mouvement avant تساوي avant تساوي la quantité de mouvement après. Par conséquent, voilà mes équations. Seulement عندي حاجة، عندي شحال من مجهول، عندي هذه ما نعرفهاش، هذه ما نعرفهاش، وهذه ما نعرفهاش، وعندي معادلة واحدة. بصح تما لازم لي أكثر معادلات. واش نقدر ندير؟ لازم لي أكثر معادلات. واش نقدر ندير؟ Plus d'équations. كيفاش ندير؟ Alors, les jeunes, qu'est-ce que vous proposez? J'ai une seule équation, j'ai trois inconnus. Qu'est-ce que je peux faire? Qu'est-ce que vous proposez, les jeunes? Le V هذاك نخرجوا له les composantes. Les composantes, exactement. كي نديروا les composantes، المركبات يكونوا معادلات، لأن عندنا V grand M. وشنو هو؟ هو V grand M في ال i، parce que ال camion راه يمشي في الاتجاه i. شوفوا مليح، شوفوا ال camion راه يمشي suivant l'axe des x. لو كان دي un axe هكذا، un axe هكذا، x y، les deux، والاول راهو suivant x، الاخر suivant y. وعندنا V petit m. C'est V petit 1 fois J. هذه الأولى. و grand V عنده مركبة واحدة ولا زوج؟ شوفوا مليح. Deux. Deux. Parce que Deux. عنده, voilà, عنده suivant Y وعنده suivant X. OK, عنده VY وعنده VX. ما هو VY و VX؟ عندهم علاقة V. كيفاش ندير باش نحسبهم؟ زعما ما هي العلاقة بين V و VX؟ Vx, Vx égale V cosinus θ. Voilà, très bien, parce que المثلث هاوليك هذا اللي بالازرق ولا اللي بالاخضر en vert, en fait, c'est V. هذا اللي بالاحمر c'est VX واللي بال noir c'est VY اللي هو هذا. ها نلقاوه هنا ثاني يعني. Et voilà mon angle θ, 45 degrés. Donc en fait, VY, c'est l'opposé والاخر c'est l'adjacent. Donc VX, le vecteur V نتاعي ولا VX هو المجاور, donc هو V cosinus 45 degrés و VY هو V sinus 45 degrés. Donc انا ال vecteur V هو V cosinus 45 degrés I plus V sinus, نكتبوا لتحت donc نكتبوا هنايا V sinus 45 degrés J. Donc, qu'est-ce que ça va donner? Ça va donner V cosinus 45 et sinus 45, c'est كيف كيف. نفس الزاوية، عند الزاوية هذه عندها نفس ال cosinus وال sinus هي racine de 2 sur 2 I plus J. صح، هذا V. دركا كي ندير المساواة تاع les quantités de mouvement، كي ندير المساواة تاع les quantités de mouvement, quand je vais faire P égale P prime, عندي ياك وحنا قلنا عندنا donc un grand M VM I plus petit m VM J égale V égale à grand M, plutôt la masse totale, puisque بعد هذه قبل هذيك بعد c'est grand M plus petit m fois V. و V هذايا وشنو هو؟ هو V racine de 2 sur 2 I plus J. ندير مساواة تاع المركبات، يعني شكون هما المركبات؟ هاليك ال I، هاليك ال I. C'est-à-dire la somme les deux vecteurs sont égaux, donc les deux composants sont égaux. Alors, j'aurai grand M V grand M، ياك هكذا؟ المركبة تاع I الأولى تساوي المركبة تاع I deuxième، يساوي grand M plus petit m V fois racine de 2 sur 2. Voilà, هذه المعادلة الأولى. Deuxième équation, عندنا grand M, plutôt المركبة تاع J، المساواة واش تمد لي؟ هاليك تاع J، هاليك تاع J، شتوها؟ Alors, qu'est-ce que ça donne? هاي les jeunes. MVMJ égale à M plus M fois V racine de 2 sur 2J. Voilà. Petit m, V racine de 2 sur 2. Les J نحيتهم. D'accord, je peux. كاين في الطرف الاول والثاني، donc عندي المركبات متساويين. هاي هيا انايا دوك عندي هادو les équations. Le témoin قال لي le camion V، يعني قال لي، شوفوا مليح، قال لي le camion, le témoin، الشاهد هذاك témoin راه يقول باللي affirme يؤكد que le camion. كانت عنده vitesse 80 كيلومتر في الساعة قبل الاصطدام le camion، صح؟ انا واش ندير باش ن vérifier؟ نروح نحسب السرعة تاع deux chevaux. هذه كيفاش نحسب السرعة تاع deux chevaux؟ يعني هذه عندي، هذه ما عنديش، وهذه ثاني ما عنديش، وهذه ثاني ما عنديش. انا كيما نقولوا l'ensemble هذاك camion plus le camion plus la voiture بعد الاصطدام يمشوا ب une vitesse باينة بلي تكون صغيره، بصح parce que ثقيل يقولوا ثقال grand M plus petit m. بصح deux chevaux حبيت نعرف la vitesse ديالها، كيفاش ندير؟ واش تقترحوا؟ شوفوا، عندكم معادلتين مجهولين دوكا، مجهولين هما v صغير و v petit m. هاي كيفاش ندير؟ نجبدو le v. Du moment que nous avons v de grand M، نجبدو ونعوضو في la deuxième. Très bien, هذه c'est une possibilité. Eh, on peut faire comme ça. Est-ce qu'il n'y a pas d'autre possibilité plus simple et plus élégante؟ Regardez un peu. Je vais lire le chat. La division. Est-ce que vous êtes d'accord avec la division؟ Oui. Si on divise 1 par 2, regardez, si on divise 1 par 2, اقسم تشوف واحد على زوج واش يصرى؟ طرفين. En divisant 1 par 2. Alors, qu'est-ce qu'on trouve؟ On trouve grand M, V grand M, الطرف الأول تاع المعادلة الأولى، مقسوم على petit m V petit m égal هذا نقسموا على هذا، شحال يمد لي؟ واحد. واحد، صحيت. Donc واش يولي لي؟ يولي لي v تاع petit m اللي ما نعرفوش، ياك؟ يساوي grand M على petit m في v grand M. كاينه ولا ما كاش؟ Oui. تطبيق عددي: grand M 2000 كيلوغرام، petit m 500 كيلوغرام. قال لي هو الكاميون كان يمشي ب 80، كان يمشي ب 80. Alors شحال تساوي تما؟ 4 في 80، 320 كيلومتر في الساعة، 320 كيلومتر في الساعة. Impossible. Voilà. Impossible. Voilà, impossible. Ça veut dire. Alors, هذه 45 degrés منين جبناها؟ Les traces تاع les pneus. Les traces تاع les pneus. La police كي تجي، على بالك la police scientifique. C'est une police scientifique. Donc, يعني, c'est quelque chose de scientifique. C'est pas de la rigolade. جاو ils ont constaté d'après les traces des pneus que ça faisait 45 degrés. Donc, هذيك ما فيهاش نقاش. Mais le témoin après il dit, il affirme que le camion، الشاحنة كانت تسير ب 80 كم في الساعة. ولكن حسابيا كي نحسبوا نصيبوا يا ودي باللي deux chevaux هذه باش نلقاو هذو les trucs 45 degrés, vitesse du camion plutôt 80 et les poids, les masses 2000 2000 2000 pour le camion et 500 pour la voiture. هنا donc on trouve que finalement la deux chevaux، باش هادو المعطيات يكونوا محققين، ben لازم la deux chevaux هذه، la deux chevaux تجري. Alors donc ça veut dire la deux chevaux هذه soit c'est une Ferrari، فهمتوا؟ Une Ferrari. J'ai regardé sur Internet, bon, il y a les voitures هذوك, par exemple, il y a la Ferrari super fast، قال لك تمشي à 320 km par heure ولا، فهمتوا؟ Alors que c'est une deux chevaux. Donc le témoin, qu'est-ce qu'on peut constater؟ Le témoin dit faux. Voilà. أو غلط. راهو غلط ولا راهو يزيد فيها ولا ما باليش. C'est bon جماعه؟ C'est bon. Qu'est-ce qu'il faut retenir ici? C'est la quantité de mouvement, la conservation de la quantité de mouvement. كاين ثاني exercice الاخر. معليش ترسل لي التمرين انا هذا وين جيت. هاو التمرين هاوليك c'est انت واش من école؟ ENST عبد الجليل كراز. انتوما من l'ENPO de première année, c'est bien. المهم هاوليك ما شاء الله اصبر هاوليك دوك ندير partage d'écran ندير لكم partage d'écran. هذا دير capture، دير une capture عليه. هذا اللي راه على اليسرى دير capture عليه. عندك باش دير capture؟ Capturer l'écran, c'est bon. C'est bon, jeune homme. Est-ce que درت une capture? Oui. Donc نهبط لك باش دير capture تاع la suite. Voilà. Avec la question, témoin affirme que le camion roulait très vite. Voilà. Donc, دير capture تاع هذا l'exercice 4. L'exercice 4 ثاني دير capture عليه. هذا اللي راه علمنا. هذا اللي راه علمنا. نكبر شويه. هذا اللي راه علمنا. ديروا capture راح نديروا هذا دوكا. C'est bon? Les jeunes, on va commencer le 4. Donc, le 4, c'est quoi? C'est deux masses M1, MI, MB. ولا M1, M2, معليش, c'est pas un problème. MI, MB. Je commence. Oui, monsieur. شوفوا voilà l'exercice هذا ما درناش في l'ENST، معليش نديروه دركا ويستفادوا كامل. عندنا deux masses MA MB. Donc عندنا alors je MA, donc MA, donc exercice 4, exercice 4. Exercice 4 عندنا donc كتلتين، كتلة MA، كتلة MB. واش تساوي MA و MB؟ MA تساوي 2 كيلوغرام و MB تساوي 3 كيلوغرام. D'accord. قال لك باللي دوكا MA راهي تمشي ب vitesse 4 i moins 6 j. Donc عندنا ال repère تاعنا هاوليك، ندير ال repère هذا i، هذا i, donc les axes x y. قال لي VA يساوي 4 i ناقص 6 j، يعني السرعه تاعها هاي وينه vecteur. وقال لي VB تساوي 2 i زائد 2 j. وشنو هما VA و VB؟ يعني الاول عنده سرعه هاي وينه، ال deuxième عنده سرعه هاي وينه. كيفاش جايه السرعه VA؟ تسمى هاليك الكتله MA راهي تمشي 4 i ناقص 6 j، تسمى تمشي تجري هكا موجبه في ال i جايه هكا وسالبه في ال j. تسمى السرعه كيفاه تجي؟ تجي المحصله، يعني موجبه في ال i وسالبه، تسمى جايه للتحت في ال j، تسمى السرعه جايه هكا. هذه هي VA. صح؟ Très bien. دروك نفاصي هادو المركبات نسحقوهم بالك من بعد. قال لك ال B راه يمشي موجب موجب، ça veut dire باش يتلاقاو يليق ال B يكون لتحت. هذا MA، هذا MB. قال MB باه راه يمشي بسرعه موجبه في ال i موجبه في ال j. Donc جايه مثلا, par exemple, hein, je fais ça. En fait, I est égal à J, hein. Donc 2, 2. يعني ديروا ترسموا 2, 2. Donc je vais faire quelque chose de plus correct. 2 هنا و 2 كاين بنفس الطول 45 درجة تما يجي هكذا. هذا VB صح. Très bien, très bien, très bien. هيا فهمت. تسمى هذا راه يمشي لتحت، هذا راه يمشي للفوق، يصرى اصطدام، يصرى اصطدام. هذا قبل الاصطدام, avant le choc, OK. هذا avant. بعد, après, واش راه يقول le choc؟ وراه كاين في l'énoncé. Après le choc واش كاين؟ كاين قال لك ainsi que la vitesse de la boule après, voilà, يصطدموا. Voilà, sachant que la vitesse des deux boules تساوي VA VB et que la vitesse de la boule B après le choc هي VB prime après le choc. Après le choc قال لك VB prime شحال تساوي؟ تساوي 2 I ناقص 2 J. تسمى قال لك VB prime تسمى MB. هذه MB، ما هضرليش على VA و MA. بعد قال لي MB بعد ال choc تولي عندها سرعه، السرعه تاعها واسمها VB prime تساوي 2 I ناقص 2 J. Ça veut dire موجبة في ال I وسالبة في ال J. تما تولي هاكا 2 I. هذه VB prime. Très bien. صح، راني نفهم في l'exercice. جي لتحت. المهم هو ما قاليش مثل، انا راني نمثل باش نفهم. وال A ما على باليش وين راه رايح، ما على باليش، ما قاليش السرعه تاعو. هذه هي المجهول تما. يعني هذه قبل الاصطدام، واحد راه جاي من الفوق، واحد راه جاي هنا، يصرى اصطدام هنا quelque part ici، يتلاقاو طاك choc. قال لك بعد ال choc MB تولي عنده سرعه VB prime تساوي هذه. ما هي سرعه؟ Donc السؤال وشنو هو؟ السؤال c'est calculer alors ولا quelle est la vitesse, déterminer la vitesse de A après le choc. Déterminer, donc déterminer la vitesse de A après le choc. هذه وحده. D'accord. كيف ندير؟ واش ندير؟ شوف، عندي VA VB قبل ال choc وعندي VB prime برك بعد ال choc. تسمى المجهول هو VA prime. VA prime يعني VA prime هي سرعة ال A، الجسم A بعد الاصطدام، بعد التداخل. Alors كيف ندير؟ واش تقترحوا؟ P égale P prime. تما exactement P égale P prime. Donc la quantité de mouvement. عندنا la quantité de mouvement avant le choc, قبل. Avant le choc, P هو PA زائد PB هو MA VA زائد MB VB. هذه الأولى. حسابيا MA شحال قلنا؟ شحال قلنا MA, les jeunes؟ 2 كيلو. 2 كيلو، 2 كيلو. Donc 2 في من؟ VA. VA هاي وين؟ 4 ناقص 6، 4 I ناقص 6 J زائد MB. MB شكون؟ MB شحال؟ 3. 3. 3, voilà, fois VB. VB, c'est quoi VB؟ VB هي 2 I plus 2 J. صح، 2 I plus 2 J. هذه قبل الاصطدام. صح، صحيح، كملنا معاها. بعد الاصطدام، après le choc. Après le choc واش عندنا؟ عندنا P prime بعد، زعما بعد نسموه P prime. قال P prime هو شكون؟ هو MA VA prime زائد MB VB prime، صح. VA prime ما نعرفوش، MA VA prime زائد MB. Bon، MA عندي، MA هو 2، 2، 2 VA prime، باش ما يبان لكمش 12، 2 VA prime plus MB اللي هو 3 VB prime، و VB prime عطاهولي، VB prime هاولي هو 2 i ناقص 2 j. Très bien، voilà، 2 i ناقص 2 j. Très bien، donc هنا واش يولي عندي؟ 2 VA prime زائد 3 3. Donc هذا la quantité de mouvement après. Bon، نقدر ننشر العباره كيما هنايا P نقدر نكتبها. Attendez، je vais faire ça باش يجيني plus simple l'écriture، الكتابه ابسط. ها ولي لي P نحسبها 2 في 4، يعني اللي فيهم i نقدر نجبدهم وحدهم، ياك؟ اللي فيهم i تولي 8 i زائد 6 i، 14 i ناقص 12 i زائد ناقص 12 j، ياك هكذا؟ 2 في 6 12، ناقص 12 j زائد 6 j، شحال تولي؟ ناقص 6. ناقص 6 j. هذه quantité de mouvement قبل. بعد تولي لي، قال هذه بعد هذه نزيد يعني نبسطها شويه، 2 VA prime زائد 6 i ناقص 6 j، ياك؟ صح. نجي لهنا، قال لك جملة معزولة أو شبه معزولة، c'est-à-dire système isolé. واش عندي؟ عندي P égale P prime، صح. يتسمى نجي ال P هاوينه وال P prime هاوليك، هاوليك ال P prime. واش ندير المساواة جماعة؟ تجبدوا لي شحال VA، يجبدها عنده plus 2. 4 i. صبتها 4 i. هاي زيد الاخرين، كاين واحد حسبها 4، 4 i. Très bien، تما 4 i. Bravo les jeunes، يعطيكم الصحة، ما شاء الله. Donc عندنا P égale P prime، تما 14 i ناقص 6 j يساوي 2 VA prime زائد 6 i ناقص 6 j. Donc انا ناقص 6 j هذه هاي كاينه منا، تما تروح تولي لك VA prime في زوج هي 14 ناقص 6، تسمى 8 i في زوج. بصح 8 ومن بعد قال عندك هكذا حنايا 2 VA prime يساوي 8، تسمى VA prime تساوي 4 i. في الاخير يعني لو كان يقول لي، ما قاليش هو في التمرين، بصح لو كان يقول لي مثل كيفاش تجي هذه VA VMA، كيفاش السرعه تاعها تجي متجهه للفوق، للتحت، inclinée vers la droite، vers la gauche، كيفاش تجي السرعه MA تاع MA؟ تمشي selon x برك. Selon x تجي هكذا. صبناها 4 i. اصبروا ندير truc correct. Bon، ديروا السلم وكاع وتحترموا هذاك السلم. لو كان يقول لكم الطاوله، ما هي الوحده تاع V؟ Donc VA prime ما هي الوحده تاعها بدون شعاع؟ Soit هذا الرمز، soit هذا الرمز هكا باش نقولوا ال module شحال؟ 4 mètres par seconde. والوحده تاع P وشنو هي باش ما تنساوش؟ Kilogramme في mètre sur seconde. كيلوغرام في متر على الثانيه، parce que هي كتله في سرعه. Oui. D'accord، هذه ما تنساوهاش. C'est bon جماعه. السؤال الثاني قال لك خلاص حسبنا V A prime، قال لك الكره B، شوف مليح الكره B، هذه الكره B، او يحكي لك الحكايه تاع الكره B، c'est-à-dire il est en train de relater les faits qui concernent B. قال لك الكره B هذه راهي تمشي هكذا حتى تضرب في واحد الحيط وتعاود تطيح. شوف مليح، يعني V M B كتبتوه هنا les gens، نخليكم تكتبوه ولا c'est bon قبل ما نفوت؟ C'est bon les gens? Oui, monsieur. Oui, c'est bon. كي تخلص السرعه، كي تخلص الحصه، راني نبعث لكم la série وال corrigé، les exercices اللي نديرهم. ال corrigé هذا اللي راني نكتب فيه نورجيستريه PDF ان شاء الله. نتوما ما على بالكمش برك مع ال deuxième année، بصح نتايا شوفوا واش ديروا نتوما صحاب les autres écoles، vous me contactez. كاين groupe Facebook، شوف مليح، ما باليش الا راك فيه، كاين groupe Facebook اسمه Réussir son concours، d'accord؟ Dans ce groupe هذا هو اللي نحط فيه les liens تاع الحصص، وانا هو ال admin تاع هذا ال groupe، donc vous pouvez me contacter فيه. هذه وحده. ثانيا نقدروا نكريو une classroom. في la classroom هذه نحطوا فيها les PDF وكاع، d'accord؟ كيما نقدروا نكريو ماشي غير classroom، donc la vidéo تصيبوها في اليوتيوب في la chaîne، في ال classroom تصيبوا les PDF وكاع، وتقدروا تكريو des groupes Messenger، groupe Messenger فيه les différentes écoles، d'accord؟ Par exemple كيما في deuxième année رانا دايرين هكذا des groupes dans lesquels on partage، يعني قال des fois l'étudiant يسقسي، عنده des questions، ولا عنده par exemple يسقسي قال à quelle heure la séance ولا telle heure la séance. انا toute façon je publie في ال groupe Facebook، mais voilà, faut utiliser des fois tous les moyens pour avoir l'information. D'accord؟ انت عندك كيفاش تكونتاكتيني sur Facebook، ياك؟ Tu m'as déjà contacté ولا والو؟ Sinon les étudiants اللي هنايا يقولوا لك كي تدخل ال groupe Réussir son concours، tu réponds pas qu'au questionnaire، قال انا étudiant من telle école وكذا، je vous admets في ال groupe et puis voilà, vous pourrez me contacter. Même je vais partager في le groupe, donc je vais partager par exemple mettre des exercices corrigés, ce qu'on a fait, le cahier هذا نبارطاجيه بالك في ال groupe الى اخره. OK، وقولوا لصحابكم. هذا ما كان. المهم de rien. Si نديرو des séances régulières le plus possible dans la mesure du possible. Donc راه يقول لي في السؤال الثاني، هاي يحكي لي واش قال لي، ياك شتو الكره B هذيك M B، على بالي بلي راهي تمشي بسرعه V B prime، عطاها لي، قال لي V B prime هو في التمرين، V B prime هي 2 i ناقص 2 j، 2 i ناقص 2 j، صح؟ تسمى جايه هكا. قال لك واش راه يحكي لك، يقول لك entre avec voilà la boule B، الكرة B هذه، heurte ensuite une paroi parallèle à l'axe OY، يعني تصطدم في جدار، paroi، un mur ولا une paroi، un mur parallèle à OY، donc جاي هكا، جاي suivant l'axe OY، تسمى ال mur جاي هكذا للفوق ولا لتحت ولا محسوب موازي ل OY، للاتجاه OY. Alors parallèle à l'axe rebondit avec une vitesse، donc قال لك. Il rebondit. Il rebondit. شغل تيريت ballon في الحيط. Il rebondit, donc ضرب. Rebondit, ça veut dire عاود رجع. هذا راه يمشي VB prime. كي ضرب ورجع قال لك ولات السرعه تاعو VB second. حيث VB second واش تساوي؟ تساوي ناقص i زائد j. صح، ناقص i زائد j. Très bien, très bien. اما لا حنايا ناقص i زائد j كيفاه؟ ناقص i زائد j هادي ça veut dire la vitesse تبدلت. Ça veut dire la quantité de mouvement تاع B. Regardez, parce que là, P prime, نقولوا PB, P prime, هذه هي MB VB prime. P second هي MB VB second. كي نحسب يعني quantité de mouvement قبل ما يدخل في الحيط، هاي وينه P prime، و quantité de mouvement بعد ما اصطدم في الحائط P2 second. Donc واش عندنا هنايا؟ هذيك B 3 VB prime, voilà, 3. 3 fois 3 i plus 3 j. لا لا، 2 i, 2 i moins 2 j. 2 i moins 2 j. 2 i moins 2 j هذه قبل ما يدخل في الحيط، وعندك donc c'est VB prime. VB prime هي 2 i moins 2 j، صحيت. و VB second, donc ça sera 3 fois moins i plus j، صح. Donc هنا كاين variation de quantité de mouvement، كاين variation على جال le choc avec le mur, d'accord? C'est voilà. هنايا الجمله تما اعتبر كيما نقولوا هذا VB، يعني la masse B a subi l'action d'une force. Vous voyez à peu près, c'est-à-dire واش يقول le principe, l'un des principes de l'une des lois de Newton, واش تقول؟ تقول لك باللي si l'état physique d'un système varie, ولا par exemple اذا دوك نترجمها بالعربيه، اذا الحركه صرا فيها تغيير، هذا دليل على تاثير قوى خارجيه. كما نقولوا زعما عندك جسم عنده كتله وراه وسرعه، الى حبس كاينه حاجه حبساته، وإلا زاد في السرعه كاينه حاجه زادت له، وإلا dévia, par exemple كان يمشي في جهه، هيا في لحظه معينه ولا يمشي في جهه واحده اخرى. V prime وهنا كانت عنده V, la même masse، كاين تاثير قوه خارجيه. هذا واش نقولوا له؟ نقولوا لها بدلت la quantité de mouvement. كي تكون عندك جمله ولا جسم, un corps, وين la quantité de mouvement تاعو varie، هنا ça veut dire qu'il y a influence ولا une interaction avec une force extérieure. Une force extérieure a agi sur le corps هذاك pour que la quantité de mouvement change. هذا c'est une des lois de Newton. Maintenant, واش يقول؟ حنا la quantité de mouvement كانت P prime ولات P2 prime. Donc, il y a eu variation de quantité de mouvement. Cette variation de quantité de mouvement implique qu'il y a une force. Une force qui a fait varier cette quantité de mouvement. C'est ça, comme ça qu'il faut voir les choses. قال هاد la force واش تساوي؟ Eh ben, c'est tout simplement lorsque le phénomène هذا يندار في لحظة معينة. قال الاصطدام شحال استغرق الوقت؟ قال هذا راح جاي منا، صرا اصطدام ولا منا، لحظة الاصطدام ولا وقت هذاك الزمن، الظرف الزمني اللي صرا فيه الاصطدام ظرف قصير. كما هنا في التمرين يقول لك الاصطدام استغرق وقت 0.1 ثانية. C'est-à-dire عندنا delta t égale à 0,1 seconde. هذا ال delta t هذا هو الوقت اللي استغرقه الاصطدام. C'est le temps ولا la durée du choc ولا de l'interaction ولا de l'interaction بين كيما نقولوا le mur et voilà, delta t, c'est ça en fait, déterminé après قال لك voilà, sachant que la durée de cette interaction اصطدام هو 0.1 ثانيه. Donc F شنو هو؟ هو la variation de يعني la force moyenne, parce que lorsque le temps est suffisamment petit ici, on peut parler de force moyenne, on peut parler de force instantanée. كي يكون delta t صغير بزاف يؤول الى يعني très petit يؤول الى صفر، هنا نولوا نقولوا dt. Donc هنا puisque 0,1 seconde, donc on va calculer une force moyenne, si vous voulez. Donc delta t على delta p على delta t. Delta p على delta t, c'est la force, la variation de quantité de mouvement par unité de temps, ولا divisé par l'intervalle de temps هذاك. L'intervalle de temps, c'est représente la durée du choc. C'est la force subie par B. القوة اللي المؤثرة على الجسم B. هذيك القوة المؤثرة هي اللي خلات الجسم B يغير من كمية الحركة ديالو. D'accord? كمية الحركة تتغير سواء بتغير الاتجاه أو يعني تغير الاتجاه، donc تغير السرعة، c'est-à-dire الجهة تاع السرعة، ال vecteur الحامل ولا الاتجاه، ولا طويلة السرعة. Même طويلة السرعة كي تبدل، ça veut dire quantité de mouvement تاني راهي تبدل. هذه هي. Donc عندنا delta p sur delta t. Delta p شكون؟ Delta p هي p deux prime، يعني finale، ولا اذا حبيتو تسموها finale و initiale، يعني قبل ما تدخل في الحيط وبعد ما دخلت في الحيط. P deux prime، نعم. VB seconde, je pense c'est moins I moins J. Moins I moins J, j'ai pas fait. Non, راه مكتوبه moins I plus J. بصح كون نديوها moins I plus J تخرج طالع الفوق، non? اصبر تشوف، راني راسمها انا هكذا. Alors عندك راه مكتوبه moins I plus J. اصبر تشوف. VB prime 2 I moins 2 J و VB donc moins I. اصبر تشوف، moins I plus J, moins I plus J, donc يجي طالع الفوق كاع. اصبر، donc يجي طالع الفوق، donc يجي هكذا وهكذا. Donc oui, moins I plus J. نديروها moins I moins J. On modifie في l'exercice. هي مكتوبة moins I plus J, mais حنا نديوها moins I moins J. يعطيك الصحة pour la remarque, parce que ça donne quelque chose d'illogique. ياك هكذا؟ Contradiction مع Contradiction مع le schéma. انا dans mon schéma, j'ai mis moins J, c'est vrai. Mais dans le texte, على بالك je l'ai lu, هاوليك مكتوب plus J. عندك la série ولا ما عندكش؟ عندي شتا plus J خدمت. Voilà, faut la corriger مالا, faut corriger ça. يعطيك الصحة. C'est-à-dire, vous voyez, maintenant, quand j'ai fait le dessin, je me suis fié à mon instinct. Quand j'ai écrit, j'ai regardé la série, كتبت هكذا. Mais c'est vrai, il faut corriger. Donc, alors, moins J. Donc, واش تولي لنا هذه؟ P second moins P prime sur delta T. Voilà. Delta T, c'est une seconde. Donc, تولي لنا هذه واش تولي لنا؟ P seconde. Donc, on aura moins 3i. Donc, moins i moins j هنا، ياك هكذا؟ Voilà. Moins 3i moins 3j زيد. راكم معايا؟ Oui. Très bien. Donc, واش نكتب؟ Moins 3i moins 3j زيد. هذه la quantité de mouvement P2 prime زيد. Moins Moins 6i. 6i. Plus Moins 6. ما عندك moins قبل هذا ال moins. Moins, تولي plus 6J. تولي plus 6 j ياك هكذا. Ouais. Ce qui donne هذه هي donc 3 6, voilà, moins 6, moins 6 بصح تولي plus وهنا moins 3, moins 3, voilà, on aura ça divisé par delta t اللي هو 0,1. شحال تمد لي هذه؟ شحال تمد لنا؟ Moins 9 Moins i. Non. Moins 9 i. Ok. Plus شحال؟ Plus 3 j 3J. Sur Sur 0,1 اللي هو moins 90 i I plus plus 30 30 j. J. Voilà. هذه شكون؟ هذه la force subie par يعني la force subie par le corps B pour qu'il change de direction ولا pour qu'il ait changé de quantité de mouvement. C'est bon, les jeunes? Monsieur, لو كان يكون عندنا la même quantité de mouvement, la force est Zéro. Nulle. Bien sûr, zéro. C'est ça, هذا هو le principe de Newton. C'est que si un corps ne change pas de quantité de mouvement, s'il n'y a pas de changement de quantité de mouvement, cela veut dire que le système est en équilibre, c'est-à-dire la somme des forces est égale à zéro. مجموع القوى المؤثرة على جسم إذا كانت تساوي صفر هذا دليل أن هذاك الجسم soit راهو mouvement rectiligne uniforme, soit راه حابس. فهمتي؟ Soit راه mouvement rectiligne uniforme, soit راه حابس في بلاصتو ما عندوش سرعه كاع. هذه هي. Alors, c'est bon جماعه؟ نجوزو. Oui, c'est bon. هذا c'est un des principes de Newton. يعني في la série هذه c'est un principe parmi les lois de Newton. Voilà. Il y a trois lois: le principe d'inertie, عندك ال PFD وعندك تاع l'action et la réaction. هنايا هنا bon نجوزو l'exercice تاع ال parachutiste. ال parachutiste مظلي المظلي هذا l'exercice 7. Donc نوريه لكم. Donc l'exercice 7 تاع le parachutiste هذا تشوفوا فيه un parachutiste de masse 62 kg يوزن هاوليك ال schéma ديالو المظلي تشوفوا فيه. Donc ناس ملاح او يتدرب. قال لك le parachutiste الكتله تاعو 62 كيلوغرام راهو يطيح avec une vitesse constante 6 متر على ثانيه incliné de 30 degrés par rapport à la verticale à cause du vent qui souffle dans la direction horizontale. Ce parachutiste vient de se poser sur un chariot. Donc le parachutiste هذا هذيك الكتله ديالو هاي السرعه هاو الاتجاه. قال لك ce parachutiste vient de se poser يطيح فوق un chariot يوزن 31 كيلوغرام et s'y maintient. Le chariot étant initialement immobile sur un plan horizontal lisse, déterminer la vitesse prise par l'ensemble parachutiste chariot. La vitesse prise par l'ensemble parachutiste chariot. فهمتوا ال phénomène واش راه صاري يعني d'après l'énoncé. عندنا donc ال parachute, je vais schématiser tout ça. Je vais schématiser. ديو capture عليه. C'est bon, très bien. هنايا donc عندنا exercice. Exercice, bon, c'est le 7 واقيلا, oui, le 7, le 7, exercice 7. استاذ معليش ترد دقيقه مازال ما درنا capture. اه معليش دوك نعاود نولي ما ندير capture. Exercice 7, exercice 7. C'est bon, هذا merci. اصبر زيد دير capturer ال parachutiste, l'image هذه. C'est bon, très Oui. bien. Alors هنايا donc عندنا ال parachutiste. On va essayer de, voilà, le mon parachutiste avec son système مظلة تاعو هكذا كان حاكمينو هكذا محكوم منا. Ça fait ça, vous avez ça, vous avez un truc comme ça, مظلة هذيك. Voilà. Son parachute. Voilà. Monsieur, Le parachute. Ah, pardon. Je vais partager l'écran. Ah, c'est vrai. Eh, des fois كي نفوت من هذه لهذه ونبدا نكتب منها ننسى حاجة. Voilà. هاوليك mon parachutiste. راهو شادها بيدو. Voilà. المهم او شاد هنايا ومحكوم منا ثاني, y a pas de problème, on sait tout ça. Donc راهو يهبط بسرعه او يهبط بسرعه الكتله ديالو هي grand M وقيله اه عندنا Grand 62 M. كيلوغرام. Voilà, grand M égal à 62 كيلوغرام. ايام هابط ب vitesse V grand M نسميوها يدير 30 درجه بسبب هبوب الرياح يعني كاين ريح كاين الريح هي اللي ما خلاتهاش يمشي يطيح à la verticale يطيح incliné de 30 degrés. Voilà, très bien. تحت ال parachutiste, ça c'est le sol, الارض en vert, donc c'est la terre, c'est la terre. قال لك ال parachutiste هذا راح يطيح فوق un chariot, le chariot جاي un chariot فوق un chariot كأنها سيارة. D'accord, un chariot de masse petit m égale 31. 31 kg. Très bien. Maintenant, ce parachutiste, donc, initialement, قال لك le parachutiste, la vitesse تاعو VM. Maintenant, la vitesse, قال لك initialement, le chariot n'a pas de vitesse. كان حابس le chariot هذا. كانت السرعة تاعو zéro. صح direct هكذا zéro. هذه avant. Après, هذه بعد قبل بعد après شا يصرى le parachutiste يطيح فوق ال chariot كيما نقولوا هذيك الارض le sol. Et puis, voilà mon chariot. J'ai copié le chariot اللي رسمته. Copier. باش ما نخسروش ما نضيعوش. هذا le chariot. قال لك l'ensemble, c'est-à-dire ال parachutiste وال chariot. تسمى ال parachutiste كي يطيح في ال chariot ال parachutiste يولي هنا مع ال chariot تولي الكتله complète تولي m زائد 93. m تساوي 93 كيلوغرام 39 كتبتها شوف. باش نقلب، قلبتها في راسي. Donc 93 93 كيلوغرام. وقال لك السرعه تاعو تولي هادي، يولي يمشى. Bien sûr, c'est logique, donc ما راحش يخترق الارض. Sachant que le chariot مع الاول، شوف، عنده V grand M و V petit m. قال لك V grand M هي شحال؟ 6. 6 الطاوله متر. تاعها، voilà، الطاوله تاعها c'est 6 mètres par seconde, d'accord? الطاوله تاعها 6 mètres par seconde. سمعنا ال vecteur V هذا عنده يساوي 6. لاحظوا مليح، 6 طويلة V، عنده مركبة وعنده مركبة، عنده مركبتين ياك، Vx و Vy، وهاي 30. Vx شحال تساوي؟ ندي انايا l'axe i هكا و l'axe j للتحت. Vx شحال تساوي؟ Sinus 30 fois V. Voilà, sinus 30, parce que هي المقابل. Oui. شوف، donc عندك هي 6 V طويله، donc هي V sinus 30 fois i plus V cosinus 30 cosinus 30 fois j. 30 fois j، صح. نكتبها هكا، V تاعي هذه قبل ياك، V تاعي تساوي V 6 sinus 30 هي نص، تسمى تولي 3 i، زائد cosinus 30 هي جذر 3 على 2، تسمى تولي 3 جذر 3 j. راكم فاهمين؟ تسمى كي تضربوا 6 في جذر 3 على 2، تروح 6 تروح مع زوج، تبقى جذر 3، صح؟ هذه واش راني نكتب، هذه واش راني نكتب قبل الاصطدام، قبل ما يدخل ال parachutiste، ما يلحق الاخر. Donc هذه avant. اما بعد، avant تاني، avant تاني، V هذه V تاع grand M, grand M، تسمى grand M, grand M تاع ال parachutiste، صح؟ V grand M الى اخره. Donc V تاع petit m, c'est zéro, c'est zéro، صح؟ هذه قبل. قال لك ما هي السرعة اللي ياخذها الآخر؟ هنا عندنا حنايا، عندنا ال parachutiste راه عنده، كيما نقولوا حنايا، كي نديرو P, quantité de mouvement قبل، quantité de mouvement avant، شكون؟ P هي grand M VM plus petit m V petit m، اللي هي شحال grand M؟ 62 في V grand M، شكون؟ في 3 i زائد 3 جذر 3 j. وهنايا هادي c'est zéro، ما كاش تاع la masse petit m. Attendez, je vais accepter. Monsieur, pardon. Oui. واحد سقساك une question. اه معليش معليش. Normalement نديرو moins قاسم. علاش moins؟ علاه ندير moins؟ خاطر مازال راه داير في راسه باللي j راه طالع، راه داير في راسه باللي j راه طالع ماشي هاوي. Voilà, c'est ça, c'est ça. انا خيرت j لتحت، فهمتني؟ اختياري مرجع. Voilà، نقدر نختار خير j لتحت ولا الفوق، ماشي problème. C'est bon, jeune homme. فرات، OK، صحيت. Donc هنايا، voilà, maintenant هادي la quantité de mouvement avant. La quantité de mouvement après, la quantité de mouvement après. واش عندنا quantité de mouvement après؟ P prime شحال تساوي؟ Après شيء؟ Grand M. Voilà, grand M plus petit m في V. V هو اللي رانا نحوسو عليه. Grand M petit m في V اللي هو 93 V. لاحظوا مليح parce que le chariot محطوط في الارض، donc malgré ال parachutiste كي يطيح عليه هكا تكون عنده سرعه لتحت، donc يطبق قوه لتحت، ولكن القوه لتحت هذيك تعدم من طرف رد الفعل تاع الارض. La réaction, oui. اي d'accord. واش تبقى غير la composante suivant x. فهمتوني مليح؟ لو كان par exemple التمرين هذا نديروه في البحر، parachutiste يطيح فوق باخره، ولا ماشي باخره، فلوكه صغيره يعني في الماء، ولا في الماء، يطيح في الماء مباشره. طا قال voilà، قال le parachutiste طاح فوق هذه الفلوكه ولا ما على باليش، والفلوكه هذه راهي في الماء، فلوكه صغيره محسوب une barque, une petite barque. Et puis, qu'est-ce qui se passe? Donc, le parachutiste, en tombant ici, la barque هذه تدخل شويه في الماء و même temps تروح منا. Bon، علما ان في الماء نقولوا بلي يا ودي كاين احتكاك مع الماء الى اخره، وهنايا تسمى تكون عندها قوه للتحت parce que parachutiste يقدر يخترق والفلوكه يقدروا يخترقوا شويه الماء هذاك، بصح الارض non, c'est pas possible. كيرد الفعل يعدم مباشره القوه الشاقوليه. فهمتوني واش راني نحكي؟ Oui. Oui, très bien. صح، قال انا تسمى هاي avant هاي après. انا باش نحسب V، علما انها هي 93 V في ال i، ياك؟ Suivant i, le chariot. Donc انا كي ندير التغير تاع la quantité de mouvement, enfin واش راح نستعمل هنا باش نحسب V plutôt؟ واش راح نستعمل؟ P égale P prime. Voilà, je vais suivre. Voilà. نديرو P Dans égale le P cas, prime. Voilà, dans le cas où le système isolé est isolé, نحسب delta P، نقول P égale P prime، بصح la composante suivant X، ما نديش la composante suivant Y. علاه؟ Parce que la composante suivant Y تنعدم. تنعدم، راهي راح تروح مع رد الفعل، d'accord؟ يعني la quantité de mouvement هذه راح تولي من معدومه suivant Y. وعلاه انعدمت؟ لوجود قوه رد الفعل تاع الارض، d'accord؟ درك انا بصح انا شاني نحوس؟ راني نحوس على رد الفعل ولا شاني نحوس؟ راني نحوس على القوه، voilà، على V اللي ناتجه عن قوه suivant x. يعني علاه le chariot هذا وال parachutiste علاه راه يتحرك suivant x؟ خاطرش كاين قوه تاثر عليه suivant x. هذيك هي اللي راني نحوس انا، V وال F ومن بعد، d'accord؟ في السؤال اللي مورا، donc انا ندير P x égale P prime x. Ça veut dire la composante suivant x تاع avant est égale à la composante suivant x après. Voilà. P prime x. Donc, واش تولي لي؟ تولي لي 62 في 3 في 3، pardon، 62 في 3، 62 في 3 186، ياك؟ 62 في 3 i égale 93 V في ال i. صح، واش تولي لي؟ V تساوي 186 على 93 هي 2 i. 2. سوا سوا. Voilà, bon، نحيت la flèche منا. شوفوا، faites attention، نحيت la flèche من الفوق، نحي la flèche منا. Oui، تولي module. 2 mètres par seconde. D'accord؟ 2 mètres par seconde. هاني صبت V. Bon، على كل حال جماعة انتبهوا، كي يقول لك احسب لي V. V مقدار شعاعي. Ça veut dire لازم تمدلو الشعاع. انا حطيت لك، ما عطيتلكش، parce que علاه؟ V هو شعاع، donc لازم نكتب لك V يساوي 2 i. وإلا حبيت نزيد لك الطاوله، ها الطاوله 2 mètres par seconde. OK, donc هنايا c'est bon les jeunes. تريدي عندك question? Oui, c'est bon. Très bien. C'est bon les jeunes. هاني صبت la vitesse. Maintenant واش قال لي؟ السؤال اللي موراه قال لي السؤال اللي موراه قال لك la composante، احسب لي la composante horizontale de la force subie par le chariot lors de l'atterrissage, sachant que ce dernier a duré 0,1 seconde. La composante horizontale de la force subie par le chariot، يعني القوة المؤثرة على le chariot في لحظة l'atterrissage، يعني في لحظة وين le parachutiste يحط فوق le chariot، علما ان هذه اللقطة تاع كيما نقولوا تاع يحط في ال chariot تدوم 0,1 seconde، يعني لحظة الاصطدام بيناتهم 0,1 seconde. Monsieur. Oui. نديرو delta P على delta t. Une question. Oui, روحي، شكون معايا؟ Vas-y, راني نستنى في la question تاعك. Pourquoi on n'a pas fait la composante de J? La composante de J دركا تروح ب zéro, puisque le chariot, il ne va pas pénétrer في la terre. هذا ماشي صاروخ ولا parachutiste، ماحش يدخل في ال chariot، ال chariot يدخل في الارض، فهمتي؟ عندك انتيا قال le chariot هنايا، le chariot تاعك، ال parachutiste كي راهو même ما كاش chariot اسيدي، ها ال parachutiste راهو نازل هكذا، هاي الارض، دوك راح يمارس قوه هكذا ويمارس قوه هكذا، d'accord? فهمتيني؟ D'accord, monsieur. Donc عندك Fx, Fy، عنده une force هكذا، هذا le sol. Est-ce que la force هذه تبقى؟ Est-ce que le parachutiste راح يخترق الارض؟ Question je pose. Non. Mademoiselle. Monsieur. Oui, monsieur. Donc ما راحش يبينيتري داخل الارض، donc ça veut dire la force Fy, elle va être annulée par une force, la force de réaction. C'est normal, la réaction du sol. عندك Fy égale à R, d'accord? صح. Maintenant, égal à moins R plutôt, égal à moins R ولا voilà, Fy moins R égale 0 كي ندير les projections، صح؟ بصح انا donc la force هذه, elle sera annulée, elle va s'annuler, c'est pour ça ما نحسبهاش. C'est la force Fx qui sera responsable du mouvement du chariot. Le mouvement du chariot sera horizontal. فهمتي دركا؟ Oui, j'ai compris, Je merci. vous en prie. هنايا نزيدو نكملو. Donc هنا 2 i, V égale 2 i، خلاص. دوكا قال لي احسب لي FB، la force المطبقة على le chariot، وشنو هي؟ هي delta P على delta t. Delta P على delta t، واش من delta P؟ تاع من؟ Delta P x. اه، ça veut dire delta P على le chariot ولا على الجمله complète? لا، غير على le chariot. صحيح، delta PB على delta t، يعني PB مع الاخر après ناقص PB قبل على delta t، parce que انا راني نحوس على القوه المطبقه على le chariot. Donc انت عندك chariot, ال véhicule هذايا, السياره تاعي هذه, قال مع الاول كانت عندها سرعه VB تساوي صفر, هذه قبل. بصح من بعد كي هبط ال parachutiste طبق عليه قوه, القوه هذه هي اللي خلاته يتحرك بعد تولي عنده سرعه, d'accord? Donc القوه المؤثره على B, يعني كنت قادر نكتب المؤثره يعني قوه تاثير A على B, يعني ال parachutiste على le chariot, d'accord? على le chariot سميناه B, ياك سميناه B? Oui, سميناه. لا لا, سميناه petit m, سامحوني. Oui. Petit m. Petit m. Petit m, voilà, petit m. B, c'est l'exercice اللي فات. Petit m, petit m, petit m. Donc عندنا F المطبقة على petit m, petit m يساوي صفر مع الأول ومن بعد ولات عنده سرعة. هنا petit m prime m m m, d'accord? وقادر نكتب بطريقة أخرى قوة تأثير parachutiste على la masse, le chariot, هي delta P تاع le chariot على delta t. واش يولي عندي؟ هذه la force PM après, قال V تسمى V ولا V prime ولا c'est comme vous voulez. Alors VM prime شحال تساوي؟ 93 fois 2 i. Voilà, donc عندنا هنايا نجيب هذه, contrôle C, contrôle V. Donc هنايا عندنا delta PM sur delta t, عندنا donc la masse du chariot اللي هي 31 في V. La masse تاع le chariot مع ال parachute. Pardon. تسمى 93. Voilà, VM prime PM prime, PM prime, PM prime moins PM, يعني بعد ناقص قبل. Je dois mettre PM prime يعني قبل ناقص بعد, ناقص plutôt بعد ناقص قبل, c'est-à-dire après وهذه avant, هذه après le choc وهذه avant le choc. Donc تولي لي PM prime moins PM, 31 fois VM prime moins 31 fois VM sur delta T. مش la masse normalement ندوها 93. VM prime هي la vitesse V اللي حسبناها, هي la vitesse تاع parachutiste زايد chariot. Chariot راه يمشي بنفس السرعه que ال parachutiste, كاين ولا ما كاش déjà بعد؟ مسيو, ما فهمتش علاش ال P n'est pas nul, P الاول. إيه, راح نديرو zéro, هذا zéro, هذه مازال ما عوضش VM prime. Pardon. دقيقة, c'est bon les jeunes, vous êtes d'accord? هذه zéro, هذه صح, هذه zéro, ها zéro. Avant, le chariot كانت عنده السرعة zéro. Après, السرعة تاع ال chariot شكون؟ VM prime. Deux اللي حسبناها, deux. اللي حسبناها هي السرعة تاع V. V هذه, شوف مليح, V هي vitesse du chariot plus parachutiste, كاينه؟ Exactement, normalement la masse ما ندوهاش 93. Voilà, لا لا, parce que انت راك تحوس على la variation de quantité de mouvement تاع ال chariot برك. اه, d'accord. Eh oui, تاع ال chariot. ال chariot شحال يوزن؟ 31, d'accord? وهذه شحال؟ 2 i. La vitesse تاع ال chariot وال parachutiste هي la vitesse تاع ال chariot égale vitesse du chariot. وشنو انا راني نحوس على la force exercée sur le chariot, donc لازم ندي la variation de quantité de mouvement du chariot برك, d'accord? Donc c'est quoi? Ce sera la masse du chariot fois sa vitesse finale moins sa masse fois sa vitesse initiale. على delta t. C'est bon les jeunes? شحال تخرج لنا؟ 31 في زوج Fm. 620. 620. 620. 620 I. La force تسمى module هو 620 نيوتن. Voilà. هذه هي. C'est bon les jeunes? Oui. C'est bon الاخرين؟ Oui, monsieur. Oui, merci, Ah, monsieur. très bien, très bien. الحمد Oui, لله. monsieur. Alors, ان شاء الله la prochaine séance نديرو واسمو نديرو ندخلو ال dynamique، نديرو principes fondamentaux de la dynamique، يعني نكملوا مع les lois de Newton. بريباريو لي، تعرفوا واش تبريباريو لي؟ دوك نقول لكم واش تبريباريو لي. دوك نبارطاجي لكم l'écran. Donc la séance هذه elle est enregistrée. بارك الله فيكم.